Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Mselxir fell-awen, fell-akent. S lɛadda-nneɣ, nesɛedday tibratin-nwen ass n tlata amezwaru n ccher. Ddurt iɛeddan mačči akka i nexdem imi d lɛid. Ihi iḍ-agi d tibratin-nwen ɣef ara nehder. Akken ulac ilemẓi deg ddunit ur nettmeyyiz ara anwa ara d-yaɣ d tameṭṭut-is. Llan wid i aɣ-iketben yebɣan ad sen-fkeɣ isem n kra n teqcict itebɛen abrid n Sidna Ɛisa, iwakken sya ɣer zdat ad tt-yaɣ d tameṭṭut-is. Uhmeɣ nezzeh ɣef wayagi imi wid iketben d inselmen. Imken ḥesben tameṭṭut itebɛen Sidna Ɛisa ad tili tin iḥedqen, tin itebɛen lḥeqq akteṛ n tiyiḍ. Deg wayagi tesɛam lḥeqq, alaxaṭer Sidna Ɛisa yettbeddil tikli n wid i t-itebɛen s wul. Lameɛna deg lǧiha nniḍen, awal Ṛebbi iqqar-asen i wid itebɛen Sidna Ɛisa akken s wul, ur ddukklet ara kunwi d wid ur nettamen ara seddaw yiwen uzaglu. Acu ɣef akka? Alaxaṭer mkul yiwen ad itbeɛ abrid-is, ineslem ad itbeɛ leɛwayed-is, tamasaḥit ad tetbeɛ ayen ittwaketben deg Inǧil, dɣa ur tettili wara lemɛacra gar-asen. Anida ulac lemɛacra, ulac lefraḥ. Imken ad yili yiwen ilemẓi ara yinin, ihi nekk ad uɣaleɣ d amasiḥi, iwakken ara d-aɣeɣ taqcict i iɛejben, ma tella d tamasiḥit. Ayagi ur ikeffi ara, imi win itebɛen Sidna Ɛisa s uqemmuc kan, iwakken ara yerbeḥ kra iman-is, ul-is ur ittbeddil ara, akken i diɣen tikli-ines ur tettbeddil ara. Ala d win ituben si ddnub-is, ala d win yumnen Sidna Ɛisa yemmut, iwakken ara ixelleṣ ṭṭalaba n ddnub-nni, ara iqeblen lɛefw n Ṛebbi. Win yumnen s wul-is irkul belli Sidna Ɛisa yemmut fell-as, ad iqbel imiren sɣur Ṛebbi lɛafu. Ad s-yefk imiren Ṛebbi Ṛṛuḥ Lqudus ara izedɣen deg wul-is, iwakken s tazmert n Ṛṛuḥ Ṛebbi, mačči s tazmert-is netta, ad itbeɛ abrid n luqam. D bunadem-agi izemren ad yini illa d lmumen tidet, d amasiḥi. Imiren sya ɣer zdat lmumen-nni ad yesɛu tazmert ad yettaxer ɣef leɛwayed n wid i s-d-izzin, ad yetbeɛ Ṛebbi s wayen iketben deg wawal-is, mebla ma d-yuɣal ssaɛa ssaɛa ɣer ubrid aqdim, ad iddu dima ɣer zdat deg ubrid lɛali, s tazmert n Ṛebbi deg wul-is, ul iṣfan, s idammen n lefdi n Sidna Ɛisa. Ihi qqareɣ-asen i wid i aɣ-iketben, ibɣan ad aɣen tameṭṭut m lɛerḍ, qelbet amezwaru abrid n Ṛebbi d lḥeqq-is, dɣa irkul leḥwayeǧ-agi ad awen-ttunefken s zzayed. Bla Sidna Ɛisa ulac tudert, ulamek ad idireɣ, imi ɣur-i ulac tazmert, ilzem dagi ad izdeɣ. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Wid yettqelliben abrid Ṛebbi, ttqelliben acu ara xedmen iwakken ara s-ɛejben i Ṛebbi. Ɣef wayagi, llan wid i aɣ-iketben, ssutren-aɣ ma d tidet d leḥram i bunadem ad yečč aksum n yilef neɣ ad isew ccrab. Ad awen-nǧaweb s wayen yettwaketben deg Yinǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yettwakteb, mačči d ayen i ikeččmen deg uqemmuc i yessamsen i bunadem, lameɛna ayen i d-iffɣen seg uqemmuc-is i t-issamsen. Ayen i d-iffɣen seg uqemmuc itekk-d seg wul. Alaxaṭer seg wul i d-tekken ixemmimen n dir, kul ṣṣifa n timenɣiwt, n zzenna, n temmuɛfent, n tukerḍa, n ccehda n zzur d rregmat, d leḥwayeǧ-agi i yessamsen i bunadem. Acḥal medden ur ntett ara ilef, ur ntess ara ccrab, i idenben zdat Ṛebbi s wayen nniḍen. Ayen i d-iffɣen deg uqemmuc-nsen s rregmat, d lekdeb, d lehḍur icemten, isban-iten i medden nniḍen belli ur ṣfan ara wulawen-nsen, tebɛen Ṛebbi s uqemmuc kan. Ṛebbi yettqellib deg ddunit wid ara t-iɛejben, ara t-iɛebden, s ṛṛuḥ d akked tidet, mačči wid i t-itebɛen s leɛwayed d uqemmuc kan. Win itetten bezzaf, ama win isekṛen, ur d-ittarra ara s lexbar ɣef wayen iqqar d wayen ixeddem. Bunadem-agi ur d-ittarra ara lɛaḍima i Ṛebbi. Ɣef wayagi yettwakteb: Ur ttidiret ara s ccehwat n yemdanen, lameɛna s lebɣi n Ṛebbi. Ur leḥḥut ara di ccehwat isekṛan, di zzyada n wučči d tissit. Ama tettettem, ama tessem, ama txedmem ayen nniḍen, xedmet-tt i lɛaḍima n Ṛebbi. Uman-agi iɛeddan, llan kra irgazen si tmurt n lɣerb xeddmen deg tmurt waɛraben, uqmen zenzen ccrab i wat tmurt-nni. Imken llan kra yid-wen iḥesben irgazen-nni n lɣerb llan d imasiḥiyen. Imken lulen di tmurt i yettusemman tmurt imasiḥiyen, lameɛna iban s wayen xeddmen ur llan ara d lmumnin n tidet. Imken ur sɛan ara ula yiwen uxemmim ɣef Ṛebbi, akken i yella lḥal s waṭas izedɣen di tmura-agi ittusemman d tmura imasiḥiyen. Ṛebbi iqqar-aɣ-d deg Inǧil: Ur sekkṛet ara s ccrab, lameɛna ad ččaren ulawen-nwen s Ṛṛuḥ Ṛebbi. Win yesɛan ul yeččuren s Ṛṛuḥ Ṛebbi, ur iḥwaǧ ara zzhu n ddunit. Win yesɛan lefṛaḥ d lehna sɣur Ṛebbi, ur ittqellib ara tuččit i wakken ara yefṛeḥ, ur ittqellib ara ccrab i wakken ara itettu lehmum-is. Lmaḥiba-k akked lǧuda-k ččurent ul-iw d lefṛaḥ. Bla keččini ulac lḥeqq, di ddunit ulac rrbeḥ. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Aṭas i aɣ-iketben alaxaṭer bɣan lekwaɣeḍ i wakken ara d-asen ɣer Fransa. Qqaren ɛyan deg lḥala-nsen, neɣ ur ɛdilen ara s wid i sen-d-izzin. Qqaren ulac lxedma deg Lezzayer, mebla ccek ayen qqaren medden-agi d ṣṣeḥ. Lameɛna, mi ara awḍen ɣer tmura n ɛla berra Lezzayer, ad afen diɣen acḥal d abrid ulac lxedma, ad afen ur ferḥen ara s wid i sen-d-izzin. Igad-agi ur ttɛeṭṭilen ara ula di tmura nniḍen ad ɛeggun di lḥala-nsen. Ssneɣ aṭas medden deg Fransa ur nefṛeḥ ara s lḥala-nsen, cedhan tmurt n Leqbayel. Amek ihi ara yaf bunadem lefṛaḥ ittdumun? Anida ara yaf ayen ay yesserwun ul-is? Ɛni laẓ-agi yellan deg wul n bunadem ur yelli ara si zik? A leḥbab, akkagen i yella lḥal si zik ddunit merra. Ula Sidna Sliman yenna-d di lektub-is: Fkiɣ iman-iw ad qelbeɣ tmusni, imi deg-s i ḥesbeɣ ad afeɣ lefṛaḥ. Lameɛna ufiɣ ayagi d lfani. Axaṭer win iɣran aṭas, ad yaf deg-s aṭas n leɛtab kan. Yenna-d diɣen Sidna Sliman: Tebɛeɣ zzhu i wakken ara sseṛwuɣ ccehwat n wul-iw. Ḥesbeɣ deg wayagi ara afeɣ lefṛaḥ, lameɛna ula d wagi ufiɣ d lfani. Imiren fkiɣ iman-iw i tissit n ccrab, i wakken ara ttuɣ lehmum-iw, lameɛna ula d wagi d lfani. Bniɣ ixxamen, zziɣ tibḥirin d wurtan, rniɣ iɛerqiyab, d mkul ṣṣifa n ṭṭjur ittaken lfakya. Sɛiɣ iqeddacen aṭas, lemxazen-iw ččuren, ṭṭuqten diɣen lmal deg lḥewc. Sɛiɣ lfeṭṭa d ddheb, uɣaleɣ d amezwaru deg tmurt. Ayen i yebɣa wul-iw uɣeɣ-t, ur ixuṣṣ ula d acemma. Lameɛna akken ḥebbireɣ ɣef wayen xedmeɣ i wakken ara thenniɣ, ad ferḥeɣ, ufiɣ kulci d lfani. Yenna-d Sidna Sliman: Armi uɣaleɣ kerheɣ tudert-iw, kerheɣ ayen irkul rebḥeɣ. A leḥbab, ɛni mačči akkagen i yella lḥal s win yebɣan ad yeǧǧ tmurt-is, ad iqelleb rrbeḥ deg tmurt nniḍen? Akken i yufa Sidna Sliman ara tafem ula d kunwi. Ulac amkan seddaw igenni anida ara tafem lefṛaḥ ikemlen, lehna mebla leɛtab. Qqareɣ-awen iḍ-agi, dinna anida tellam tettḥessisem, ama deg Fransa, ama deg Lezzayer, ama deg tmura nniḍen, refdet s wallen-nwen nnig ddunit ɣer Ṛebbi. Ala ɣur-s ara tafem lefṛaḥ d lehna. Amulli medden llan, ttaxren deg ubrid yelhan, uɣalen. lmital deg wawal Ṛebbi ɣef yiwen urgaz yesɛan sin warraw-is. Ameẓyan yenna-yas i baba-s: "A baba, efk-iyi-d amur n wayla-k ara yi-d-iṣeḥḥan." Dɣa baba-tsen ifreq-asen ayla-s. Deffir kra n wussan, ameẓyan ijmeɛ irkul amur-is, iruḥ ɣer tmurt ibeɛden, anida yessexṣer ayla-s deg lefsad. Mi t-yerẓa irkul, yeɣli-d laẓ ameqqran deg tmurt-nni, ula d netta yebda ad iḥuss s ccer. Iruḥ yufa lxedma ɣer yiwen n yimezdaɣ n tmurt i t-iceggɛen ɣer yigran-is ad iksel yilfan. Aqcic-nni yebɣa nezzeh ad iserwu iman-is s uxerrub-nni ay tetten ilfan, lameɛna ula yiwen ur as-d-ifki. Imi d-yuɣal di leɛqel-is, yenna-d: "Acḥal imestujar ilan ɣer baba, sɛan aɣrum s ṭṭaqa, ma d nekkini dagi mmuteɣ si laẓ, ad kkreɣ ad ruḥeɣ ɣer baba." Akken mazal-it ibɛed, iwala-t baba-s, yuzzel ɣur-s, iddem-it, issuden-it. Aqcic-nni yenna-yas i baba-s: "A baba, ɛawseɣ igenni, ɛawseɣ-ak, ur uklaleɣ ara ad iyi-tsemmiḍ d mmi-k, err-iyi am yiwen iqeddacen-agi." Ma d baba-s yenna-yasen i iqeddacen-is: "Awit-d tajellabt ifazen, selset-as-tt. Uqmet-as yiwet teqdemt i uḍad-is, d isebbaḍen i yiḍarren-is, awit-d agenduz iqewwan, zlut-tt, ad nečč ad nefreḥ, imi ataya mmi-agi immuten yuɣal d lḥi, yuɣal iruḥ, lameɛna yettwaf." Bdan ferḥen. A leḥbab, Ṛebbi yeqqar-aɣ deg wawal-is, akka akken i yella lefṛeḥ deg igenni ɣef yiwen umednub ituben ittuɣalen ɣer Ṛebbi. Ma tcedham lefṛeḥ d lehna, ma tettqellibem deg ddunit ad tafem lḥala i ken-iɛejben, neɣ yiwet wala yiwen ara yeddun yid-wen deg lzewaj, cfut. Qelbet amezwaru ddula Ṛebbi d lḥeqq-is, imiren irkul leḥwayeǧ-agi nniḍen ad awen-ttunefken s zzayed. Sidna Ɛisa d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala s yis. Am izem cciṭan illa, ittḥewwis imi yebɣa ad iṭṭef ul i meṛṛa ittruḥun mebla ameksa. Ma tebɣam ad tfehmem abrid-agi yettawin ɣer Ṛebbi, ḥesset ddurt i d-iteddun ass n tlata ɣef 11 deg yiḍ, ɣef onde moyenne 205 mètres, Radio Monte Carlo, dɣa ad awen-yessefhem mmi-s n tmurt. Nezmer ad awen-nceggeɛ tektabt ma tketbem i lɛelwan-agi: Boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem lɛelwan-nwen diɣen. Ketbet-aɣ i tabwaṭ tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ken-ibarek Ṛebbi d Sidna Ɛisa i d-innan: "Nekkini d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis-i."